kinya ti buu aki. Ii, mama naugire antu baria baingi au Makutano. Nukwona no riri ibang'ana bakuuga gavana ni mama bokiria njara babaingi. Era president ukwona baria bari aba bakai batikwenda mbaria ibakai mono na winya bau irori ijiri ciijire kuuma Igembe. Kwi bo bakuigua uu kuuga antu ba Igembe ibo bakugita atia? Kuba profile iria itagwa na gichungu kuba profile uthuku. Nachokete andika inya ki mitandao yawe, mantu ja kuuga, Tigania, Imenti gweta bwega, Tigania West gweta bwega. Igembe iku thina na kura no iriku no iria. Menya mama riria aringiri kura, acindire Imenti na acinda Tigania. Igembe ili ntu uria ucindite. Auga kura no iria. Na bamwe bakuuga kuu ikugita atia? Ibu kuu ikugeria kwathurana Miru. Ka mbuge, ntiendete rwaria ruu rwa kwathurana antu ba kaunti ya Meru, antu iria baumite cia Meru. Nontu itwiji kwina Muimenti, kwina Mutigania na kwina Mwigembe. Nontu ugeeta antu baria baingi Imenti inya batiji kwi Mutigania na Mwigembe. Baugaa bonthe ibatigania. Na Mwigembe wamwita Mutigania athuraa mono. Nontu augaa ui Mwigembe ti Mutigania. Ntiendete ndwari iu na ti ndwari iria injega cia kwathurana. Lakini uma bwa nteto buria burio ni ati iu itiuraa siasene cia Meru. Na irethirwa ni kwarua kana itikwarua, itiuraa siasene cia Meru. Mwakene jwa 2013, kura iria Munya aringiri inyingi, aringiri kura cia Imenti. Niuntu bwai? Nontu ari candidate o mbas, na agwati njara i Kiraitu, na Kiraitu akiuga aringirwe kura. True that, true that. Kura iria nyingi cia Nyambene, cia Tigania na Igembe, cieta Kilemi Mwiria. Gukinya mwaka jwa 2017, Munya nwe kuuma au akuthurwa gavana, no inya ajukia kanya kau, aandira miri bwega, agea athingati babaingi kunthe, Meru yonthe, kaunti yonthe. Kuuma Tigania kwao, gwita Igembe, na gwita Imenti. Ethirwa ena athingati babaingi. Riu kinya igita riria ria kura, siasa iu uria cietire ikiringagwa, iciakinyirie rimwe na Munya ari na athingati babaingi mono. Imenti, ciakinya rimwe mwanka antu ba Imenti bauga ari, kethirwa niu gietwa uu ikiringwe kirurijo. Banenkera Munya kiri five constituency. Na niu Munya ari na athingati babaingi Imenti, na niu aitite ngugi Imenti, na niu atethetie antu baingi ba Imenti. Anenkerwa kura 39,000 i five constituency, i four constituency cia Imenti. Ukwona? Tucoke nyuma. Kwina ukurukira. Ngwenda tu pull up kidogo nkwira atiri. Munya karungamira ita miario jera Kawira araitire. Nukurikana Munya miario ewe ene. Yaandikwa mono mono, arungamira auga, ira tumwimenti. Nukurikana rwari ruru rwa tumwimenti, iru rwaretere thina. Aringithirwa na aringire kura ciawe, atigwetete Imenti, Igembe kana Tigania. Na Akarungamira arauga, ira tumwimenti. Ti kinya It was very bad. Na ikio kinya kwithirwa atiri, kuri ugwe, Kiraitu athithirue campaign-ine iu. Mono mono ni antu ba rutere rwa Nyambene. Na kiu kio giatethererie Kiraitu gu consolidate Imenti. Nontu Munya nari na kura inyingi mono Imenti. Lakini nteto, nukwona no u Kawira arathithirue Igembe, no u Kiraitu inywa athithairue Nyambene. Mwanka riakinya rimwe, gwatuika kinya Imenti ri, na ritari rigwitikiria Kiraitu fully. Kwari na antu ba Munya ku mono. Baciuria ara, bau kethirwa bakuthithiria Kiraitu, inya kethirwa. Kwanza nukwona kiuthi kiria kiareterwe kienine gia Sabaa. Kura itigerie kia Maune. Erwa mukuru agukura gete akothe kiuthi kia Maune. Kiri kio giatabarikirie buru gwatuika nandi bwari iko kari, ruri, ibu bwari untu bwa mwisho. Ndene tugwatanira atiri, rwaria, nukwona rwaria ruria Munya akiaitire, iru rwaciarire mantu jau jonthe. Ti rwaria aki. Aria mbuga, ndiuga gintu kia mbere gia kwonania division iu mbere ikarika, na mbere inya mbuganirwe iria irio. Nukwigua? Mbere inya mbuganirwe Kiraitu na mbia mbia, yambirie na rwaria. That was the first statement, na kiu ikio kiaere atiri, nandi kou, mea nukurikana antu, Munya o rwaria rwawe ruria rungi rwa nkoro njiru rwamureterete thina bado. lakini rwamureterete thina na antu batigania. Lakini riria arungamire agweta buu bwa Imenti, irio thina iu yaciarirwe, irio nandi gwakwire gutwikana, ndera uria Kawira ukuga nigwe kugitirwa, nyuma e rwaria, nontu jatakarikire mbere e rwaria. Nontu indari ku, nukuringana na aria ndari, indari ku. We, nandi, niu nkuuga atiri, na njira inkuuga tukuuga atiri, mantu jau ja siasa cia mpathu, jatiuraa siasene cia Miru. Jatiuraa. Na teka unkararagia ga umbongaira. Ari uni agukwongaira. Teka ungwataira ugambi. Ii. Bas, turi amwe nandi twenderee. Ndukararagia. Ikurene cia 2017, Munya by the way ari na athingati babaingi muno, Imenti. Kura igitarwa 39,000 yake constituency inya. No inywe Kiraitu, ti antu ba Imenti akiuga baringaira muntu o kwao. Ari. Inywe Kiraitu kiri constituency cia ithano cia Nyambene, onere kura 64,000. Lakini antu baba ba Nyambene, ibaringirite Munya kura 197,000. Ii. Nabo baba Imenti ibaringirite Kiraitu kura 217,000. Bakenenkera Munya 39,000, benenkera Kiraitu 217,000. Baria bangi benenkera Kiraitu 64, benenkera Munya 197,000. Ii. Kwi kwonania kura iu iriringwa ki block ya Nyambene na Imenti. Ii. Na antu nabo ibakuuga block ya Nyambene kaitanagia iri Nyambene. Ari. Munya niwe wombite kugwatania antu ba Tigania na ba Igembe, batwika block imwe kumuringira kura 2017. Yes. 2017. Au tutanie bwega buru. Nontu Linturi kurene nthiru aringirwa aki Igembe, Kawira acinda Tigania na acinda Imenti. Kwi kwonania Linturi atombire kugita atia, kugwatania Nyambene ya block imwe, lakini Igembe iria amuringirite kura no ucindite Igembe. Kinya ethirwa bau bangi gwi boona tukura twao. Ii. Nukwona nandi inya 2017, ndurijo tugwita ki ndurijo kura uria ciaringirwe. Kinya ikija 2022, ii, rwaria rwa Mwigembe urite gikundi. Kinya ru no rwaria rwa ki ndurijo. Ii. Nontu riu ugwi Mwigembe urite gikundi, gukuuga Mwigembe aringirwe kura. Na untu buu bwa Mwigembe no urite gikundi kia giti kia gavana, antu ba Igembe babugura mono baringira Linturi kura inyingi mono. Lakini cia Tigania cieta Kawira, no Tigania nontu itarungikite muntu strong. Nontu jau jari macindano gatigati ga Kiraitu na Kawira na Mithika Linturi, inya ibo nkake barombaga giti kiu. Kwou Tigania, Kiraitu na Kawira ni Imenti. Linturi Mwigembe, Mutigania ati na candidate. Kura iria nyingi cia Tigania cietere a Kawira. Na Kawira no ucindire Tigania. Uga atiri, na kagita ga Kawira inya women rep, ngugi cia Wira nyingi mono cionekana Tigania. Naritite ngugi inyingi, lakini igutwika kinya ri, kinya kethirwa Kiraitu ari kiri Azimio iria Munya ari, Munya nabo awa atendaa Kiraitu, na jeshi ewe yonthe etire gi Kawira. Yes. Nukwona? Na igutwika kiu kimwe gia itumi biai bia Kawira inya gucinda Tigania. Na ngugi inya iria itite Tigania, riu ari athithagia ukolea. Kwou untu buu bwa gutwika mantu ja rurijo kwija kiri, indurijo cia Meru kwija kiri siasa cia Meru County, teka kweja igita ri, teka buri untu bugeni, kabutwire. Ii. Na inya kabere ka riu, Kiraitu na Mwiraria bakwethua waziri thirikarine ya Kibaki. Ndera kabete goro antu ba Mwiraria na Kiraitu. Ii, antu ba Nyambene ibaretere thina mono bauga, na ati ba Nyambene yake kinya riu nontu yagwatene Meru yonthe inya Tharaka Nithi ni erio Meru iria nkuru. Bareta thina mono bakiuga iti bigwita Imenti bionthe. Bionthe, na kwina inya Tigania, kwina Igembe, kwina Tharaka, kwina Chuka, na kwina Nithi riu yari Nithi. Kwina Tharaka na Nithi riu yonthe yari Nithi. Chuka na Mara ciagwatene, etagwa Nithi. Nandi untu buu teka bwambiria ri, ti bugeni. Ti bugeni. Lakini rimwe ibubujaa bumite ki muntu ungi, ti ki mutongeria mono mono muntu ukenda antu. Narua nukwenda untu ari kuringira muthaura mpi. Narua turiumbura nkwa bwega bu. Bamwendete na athingati. Kabisa. Nandi utenda ukara jeka ukubenga, bakwebera. Ii. Jontu gwakarire, kana jeka umba kuthithia untu buria bumba kinya baria bakwendete, no jontu antu bandete Munya Imenti, beja kuuma ndagika ya mwisho bakwona, ai, Bakara ja, bona jaka obamena. Wabamena. Jaka kana obagire itumi. Kana obagire itumi beja kuthama ndaika ya mwisho. Nandi buu buribua mono bumite kiri muntu ungi, ti Gikawira. Lakini ibu uma bwa mbio, bwa mantu. Ibu uma bwa mantu ibu twire ukarika. Lakini mutongoria atonya na maendeleo na balance, na mashinani tunaithaga. Ukaitha kuringana na uju, ikiaragua ndi mutongoria nigua ndi ngavana. Maendeleo imbalance kuntu kunthe kana nonekana ya kwisa ni mukwendera. Nane ndi ta maendeleo kona ntu kwani tugutengwa. Kuringana na maendeleo. Ki kumbalance, ko nubwirite kubalance, kunthe urethirwa antu bakwendete kana batikwendete, ibakuthurite kana batakuthurite. Na siasa iu umenye ikeja kwenderea uu, ukwona ikienderea, yomba ukinyinyia igita rimwe, cigatethia uu bukuuga atia? Ukwona inya kiria itwatethirue, Imenti kwiringanira bonthe beja kiwe na indagika iria cia mwisho, atethirue ni uria atiritirwe. Ni eta Nyambene. Nukwona? Na inya antu ba Munya baku uria bambiririe kwarangia, bambiria kwarangia uu, antu baba Imenti, antu baba Imenti, mwanka antu baria ba Imenti bari noo bagita atia? Bagwatwa ni uguaa. Boria kwenderete atia? Antu ba kweri nanga batiukara jeka botumena na inya tu twi noo. Nukwona? Nandi kinywe bakeja kurega kumenyera, nteto iria Kawira athithirue ja Igembe, ciomba umutethia kinya guconsolidate kuringanira antu ba Imenti bakeja nyuma ewe. Na bumwe. Nacio, nayo uu acokeire na inya kukwomba utuma no inya bwa antu baria